Жизнь предоставляет нам много счастливых мгновений, лишь бы сердце было открыто радости и свету. И мне бы очень хотелось его приумножить. Искренне желаю, чтобы наша власть повернулась частно каждому человеку лицом, чтобы не было на земле голодающих детей, чтобы тот клочок земли, на котором мы родились, кормил наших детей, а не крупного чиновника, чтобы власть имела человеческое лицо, а не оцифрованную статистику, чтобы люди, занимающие высокие должности, знали историю и не повторяли ошибок прошлого, чтобы у нас, у простых людей, была возможность построить дом на своей земле, работать во благо нашей страны и на благо родной семьи. Закладывая фундамент будущего, мы не должны, друзья, забывать о прошлом. Бөйөк тау ҡаланың иң бейек ташында Елгә ҡаршы торған һынға бөтә халҡым баға. Ә ул күрмәй, ишетмәй, алыҫтарға ҡарай, үҙ халҡына боролорға Аҡташ һарай ҡушмай. Салауатым, төш атыңдан, халҡың барыр һинең артыңдан. Яуға түгел, имән ишектәрҙе шаҡыр заман. Салауатым, ситләшмә халҡыңдан. Баҡһаң беҙгә үҙең, күрер ине күҙең. Фәҡирлек ул ирек тигән йөкмәткеле телең. Өҙгөләктә ташлар өсөн ынтыла теленә. Көсө етһә, алыр ине йолҡоп йөрәк телә. Салауатым, төш атыңдан, башҡорт барыр һинең артыңдан. Яуға түгел, имән ишектәрҙе асыр заман. Салауатым, һорай Башҡортостан. Һинең далаларың, бөйөк ҡаяларың, түгел ул һинеке, сит кеше үҙ итте. Мәскәү һатып алған, мөһөрө һуғылған һинең ерҙәреңә Салауат.